Rimchaksoa ripengrang, ia company bilsi 20-na guarantee on·engana aro da·oan A·chikrangoni salsao 3000-na baten ia company-niko kamaengjok ne ripengrang. Uandake company-ni legal document-rang, jekai PAN card for business aro Government of India, Ministry of Corporate Affairs documents, certified that RBHI Health India Private Limited Company, aro uandake corporate identity number, aro permanent account number, uandake tax deduction aro collection number-koba an·ching nikna gita man·gen ripengrang. Ia company bilsi 20-na guarantee on·engana, anga on·jaengane, company-sa on·enga. Na·a ge·sa mobile-ko ra·genchim ong·ode, chanchibe Vivo mobile-ko ra·genchim ong·ode, nang·na sawa guarantee on·gen, Vivo company-sa guarantee on·gen, je mandean uko palenga uade guarantee on·na gita man·jawa mo ripengrang. Uni gimin, angaba ia company-ni gimin video tariatengachim, indiba ia bilsi 20-na guarantee ine na·simangna aganatenga, indiba anga on·jaenga, company-sa on·enga ne ripengrang. Iana skang mangmang upload ka·gipa video-oba anga iani gimin talatachim ripengrang, na·simangna changsatai ia video-oba ia company-ni PDF-ko mesokgenba na·simangna changsatai income-rangko maidakgipa man·gnirang dongachim uarangkoba changsatai talatgen ne ripengrang. Indiba je manderangan ia company-o kam ka·na gita, napna gita angna text-rangko ka·achim, call-rangko ka·achim, re·anggipa chango video-ko niemingna, uarangna anga name dake aganchakna gita man·jajok, anga bilongen neng·nikaniko chagrongmiting somai ong·achim ua somai, indiba changsatai na·simangna aganatna sikenga. Anga na·simangna screen-oba mobile number-ko on·atgen aro bini description-oba anga na·simangna angni mobile number-ko on·atgen. Na·simang unina call ka·enba, ba WhatsApp gita text ka·enba na·simang ia company-o kam ka·na sikenchim ong·ode, ba napna sikenchim ong·ode na·simang contact ka·atna gita man·gen ripengrang. Agangimin gita video-ko matchote nienba ia company-ni gimin maidakgipa income-rang dongachim na·simang ma·sirangbo ripengrang. Maina na·simang agangen, saoba saoba agana. Re·anggipa chango anga ia indakgipa company-o kam ka·achim. Uara sichipaia inemna aganamo ripengrang. Na·simang YouTuber-rangko nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Video ge·sao sakgittam sakbrisan video niaiachim. Indiba video ge·gipinko upload ka·taigenchim ong·ode maiaka sak 20, 30 niangenjok. Aro ge·sa upload ka·taigenchim ong·ode maiakara sak 100, 200 niangenjok. Uandake ia chango anga ia company-o kam ka·engachim. Haida sichipnaba gnang. Indiba re·baenggipa bilsioba haida ia indakgipa company-an ong·katainaba gnang, haida uade namgipa, pangkamgipa company ong·naba gnang mo ripengrang. Uni gimin, ia online company-rangni gimin agangenchim ong·ode haida badiaba company-rang sichipnaba gnang mo ripengrang. Indiba darang company-ni giminba anga an·tangba guarantee on·ja, na·simangna ian aganatenga. Ia company-o kam ka·enba, ia company sichipaha. Aro re·baetenggipa company-o anga kam ka·jojok, ia indakgipa kattade ong·na nangja mo ripengrang. Uni gimin, mamung dakeba give up ka·na gita nangja an·ching. Gitalgipa, gitalgipa company-rango ia chango man·jagenchim ong·oba, re·baenggipa company-o anga kam ka·genchim ong·ode, kamai rakskana gita nanggen. An·ching indake chanchina nanggen mo ripengrang. Uni gimin, ia company-oba na·simang kam ka·enba, ba ia company-o na·simang napenba, 777 mangmangko napenba na·simang company-o kam ka·na gita man·gen, aro na·simang mamungkoba dakna nangja, bostu bre naba nangja, na·simang mande napatnasa nangaigen, ka·sine napatebo, ta·rake napatbo ia kattaba ong·ja mo ripengrang. Uni gimin, na·simangna anga ia company-ni PDF-ko mesokgenba, na·simangna anga ia company-o maidakgipa income-rang dongachim, na·simangna kan·dike talatangna ne ripengrang. PDF-ko open ka·genchim ong·ode, "Welcome, RBHI Health India Private Limited, success in your hand," inemna an·ching seako nikna gita man·gen ripengrang. Uni ja·mano an·ching iano skanggipa legal document-ko nikna gita man·gen. Legal documents. Iano na·simangna mesokatgimin gita Income Tax Department, Government of India sea donga, ia niatgenchim ong·ode. Government of India, Ministry of Corporate Affairs-niba certificate ge·sako nikna gita man·gen ripengrang. Uandake an·ching iani company-ni mission aro vision-ko nikna gita man·gen ripengrang. Uandake iano type of income, baditarang iano income dongachim, iano nikna gita type-rangko mo, bonus income donga, uandake referral income donga, mongsongbate ia referral income-niko an·ching kamaina gita man·gen, uandake ia daily level income, ianikoba an·ching kamaina gita man·gen, apsan daken VIP level income-nikoba an·ching kamaina gita man·gen, aro iano award aro reward-rangba donga ine ripengrang. Uandake an·ching sadorkenchim ong·ode, agangimin gita, iano napna gita, join ka·na gita, na·simang 777 mangmangsan nangaia ine ripengrang. Bonus income, welcome bonus-de 555 man·gen. Iako man·na gitade, chanchichipe, na·a da·alo register ka·genok ia company-o. Uandake na·simang register ka·ani ja·mano na·a knalo saksa mande man·genchim ong·ode, nang·ni ning·o napatna gita, na·a 555-kode knalon man·pilaigenok ine ripengrang. Uandake na·simang daily income-koba na·simang man·rorongaigenok. Iano nikna gita man·gen, referral income na·simang nang·ni ning·o saksa mande napatna man·genchim ong·ode uningko 55 man·gen ine ripengrang. Salantide ong·jane changsasan one time income-san ong·aigen iade 55-de, indiba daily level income-de, daily income-kode na·simang da·o nikna gita man·anggen. Iano nikna gita man·engjok an·ching daily level income. Level 1 an·ching nikna gita man·gen team sak 20 dongani chanchibo iano mesokenga. Iano income-ara gong 99-na. Total income-de 180 ong·engjokmo. Sak 20. agangenchim ong·ode. Daily income 800 ong·enjok. Uandake level 2-ba na·a sak 50 dongaha ine chanchibo. Unode na·simang level 2-niko na·simang, na·simangni downline-ni, downline ska·onikoba na·simang sal saksao gong 77 kamaina gita man·genna. Iano sak 50 ong·genchim ong·ode, 350-ko na·simang kamaina gita man·genok ine seako nikna gita man·gen. Uandake gittamgipanikoba na·simang salprako gong 5 5 kamaina gita man·gen. Uandake brigipanikoba na·simang salprako gong 3 3, bongagipanikoba gong 2 2, dokgipaniko gong 1 gong 1 dake kamaina gita man·gen. Iano nikna gita man·enga an·ching PDF-o mo. Na·simang je manderangan napna ba interest ong·engachim ba angna WhatsApp gita text ka·atbo, na·simangna PDF-koba na·simangna on·atgen ne ripengrang. Iano VIP level income monthly iano 6000 sea donga mo. Jantide daily income-de iano 200 man·gen. Na·a VIP level-ona sokdogenchim ong·ode na·simang janti 6000-koba man·gen. Unbaksana na·simang salantiba 200, 200-ko man·gen ne ripengrang. Uni ja·manode award and reward. Total team, nang·ni team-o sak 1000 chabo ong·genchim ong·ode na·simangna mobile ge·sa on·enga ba tangka 10000 mo. Uni ja·manode iano gnigipade 5000 na·simang team ong·genchim ong·ode laptop ong·jaode tangka 40000-na. Uni ja·mano na·simangni team 15000 ong·genchim ong·ode iano bike ge·sa donga, indiba uko ra·na sikjagenchim ong·ode 125000 tangkako ra·na gita man·genna. Uni ja·manode ianode gari donga, award and reward. Total team 30000 ong·genchim ong·ode, na·simang iano garikoba man·gen ine iano nikna gita man·gen. Award and reward dongkuenga aroba luxury car, total team 50000 ong·genchim ong·ode, na·simang iano gari, luxury car sane, jekai Mercedes ong·jok, Land Rover ong·jok, indakgipa garirangko man·genna ne ripengrang. Award and reward na·simang nokkoba rike on·genna ia company na·simang. Uandake anga ta·raken talatenga, je manderangan napna sikengachim na·simang contact ka·na gita man·gen. Anga na·simangna video-ni description-o mobile number-ko on·atenga ne ripengrang. Anga WhatsApp number donga. Iano napna gitara maima dakgipa document-rangko nanggenchim iano sea donga ne ripengrang bon·chotachi. For ID activation, you must be need Aadhaar card, PAN card, driving license, et cetera. Na·simang jekoba ID ge·sakosan nangaigen ine chanchienga anga. Mainanoba Aadhaar card-ba uan nangni biming sea dongbasan ong·aia. Government-ni legal document ong·na nanggen ge·sade. Na·simang Aadhaar card, PAN card dakgiparangoni mo, driving license dakgiparangoni donggenchim ong·ode na·simang iano napna gita man·aigen. Minimum withdrawal, na·simang ianiko withdraw ka·na gita, tangka bokatna gita, komibegenchim ong·oba 500-de dongna gita nanggen. Weekly payout every Sunday. Robibar, Robibaro tangkakode automatic payment ka·aigen ne ripengrang. Aro two direct compulsory for withdrawal. Na·simang ianiko withdraw ka·na gita nangni ning·o downline sakgnide dongna gita nanggen ne ripengrang. One direct compulsory for each level. Na·simang level-ko gadoatna gita na·simangni one direct compulsory, direct-kode na·simang nangchongmotgen ne ripengrang. If you want VIP level, na·simang VIP level-ko nanggenchim ong·ode, 19 direct compulsory in within 50 days ine iano sea donga. Chongmotin agangenchim ong·ode, A·chikkuchi agangenchim ong·ode, sak 19, sal 50-ni gisepo na·simang sak 19 downline-rangko, na·simang downline-ni ning·o downline ia katta ong·jane, direct downline. Nangni ning·o refer ong·na gita nanggen, uanikosa na·simang man·genchim ong·ode, VIP level-ko gadoanggen mo ripengrang. Uandake daily income Monday to Saturday. Robibarode income dongjawako anga chanchia. Unode payment ka·ani somai sa·jokona. Indiba Sombaroni Sonibaronasa ide daily income-ko man·gen ine sea dongako nikna gita man·gen. Re-top up compulsory after 4x income of your active ID ine sea donga. Re-top up ka·na de nanggenchim ong·oba ja·mano ianako na·simangna aganataigen ripengrang. Deduction only TDS 5% ong·masan iano deduct ka·aigenna and admin charge 10% donggenna. Nakpile kattigen ia kattaba ong·ja. Iano visit again, thank you ine sea donga. RBHI Health India, na·simang iano napna sikgenchim ong·ode, anga na·simangna video-ni description-o angni WhatsApp number-ko on·atenga, unono text ka·emina contact ka·na gita man·gen ne ripengrang.